Ciao ensemen, oz datti la seconda episoda de nossa seria sur del sport d'elita. La seria che muossa cun che sfidas che giuvnas atletas e giuvens atlets han da cumbatter. Tschella as eu per la sanadad ed oz vai per caders. Let's start to use the last spine. Guarda come piatta il primo, vedi? Ah sì. Da ist sehr gut antizipiert da, über die Welle. Da muss es eh noch gerade aufgehen aufs Aussentor, mag es eng leiden. Esser en in cader è important, sch'ins vul ver success cul sport. Ed oz mussainsa daco che quei è important. Allura datti atletas sco la Fabiana Wieser, che sgolan od in cader e dattan tuttina buc. Ella raquinta l'episoda dad oz, co ella fa vinavon e senza cader. Sport professiunal ei ina caussa da team. Persuls va nuot. Pli baul sco oz. En Svizra ei il sport professiunal organisaus en caders. La Swisski ha nominà oz il cader per la sesiun. In sistem cumplex. Beschwerlicher ist der Weg an die Spitze für die jungen Männer. Bis zur Weltspitze im Weltcup, das dauert rund 5 bis 7 Jahre. La mira ein ils campionats mundials dils juniors. Sie dürfen einfach nicht unter Druck, in den Druck hineinkommen. Mo co entuorn cul squetsch? A co funcziunan caders insomma? Io vai mia finamira e io sai che chi drova per quei. E tu sto di cercare il conflict, di cercare la concorrenza. Scha ün tric en tuot il run nun es bun, alura nu s'ha chansas. Ir cuorsas dalla cuppa mundiala, a quei per nossa naziun, la Svizra. Per Fabiana Wieser era quei realitad. Ella è stada el cader B all'UC da cuorsa liunga. En ha gnü ün fich bun temp, en ha gnü divers propi cools ons cun ün super team e e n'ha n'ha pudü imprender üna pruna roba e d'eira propi ün fich bun temp, ai. Malgrad entgins buns resultats eisi buc aunc si sco giavischau per Fabiana. Però adüna da che cuorsas cha d'eira eu aint in ina fora cha n'ha pensà, also ena sa co perche d'eira quista cuorsa uschè mal, also propi alura complet io per l'assa. Els ultims duos ons l'ha impustüt eir l'ultima stagiun cumbattü per quai, per restar aint il cader e lura as tschüffa alla fin ün telefon e sa, uossa es in quel mumaint s'haja l'impreschiun, uossa esa, uossa na saja pü che. La veta da cader per la giuvna passlunghista ei tuttenina stada fin. Midada si Tavau, campiunadi svizzer da ski alpin. Entochen ch'ils atlets seconcentreschan silla cuorsa, ha il trenader ils atlets en egl. Ha dat tips per quels che ston aunc ir. Conny Furs. Ja. Einfach im Doppel ins Ziel gut drüber stehen. Dort ist es ein bisschen unruhiger von der Piste. Aber frech fahren und gut über dem Ski stehen, gell? In che trenescha schia ed ina stucchi da flond. Sche va entrenament da skis, gini adina tge che vai da famiglia, ni sche bien, ni halt è trenament da condiziun figens also jetzt ei buca bia cun els de pli culla scola, aber sche nus fagein fan lu halt è in plan e tut, lu stuein nus atgnamein far nuot. Also mo far il trenament, ja. Siu trenader ed il team ein cheu sin incumbensa dil cader. In cader ei atgnamein nuot auter ch'in uniun nua ch'in atleta fa part. Quei cader survegn raps, per exempel dil cantun ni da Swisski, l'uniun tetgala da sport sin neiv. Ed en quei cader lavuran persunas, per exempel ils trenaders. Lur job eisi da trenar ils atlets e dad organisar tut quei che da far cun lur sport. Els acquiran las cursas ch'ein importantas, miran per il transport tocca leu a per las pernottaziuns. Detg cuort, els fan in toc pli sempla la veta d'in atleta. E dat differents caders, per teu si tenor vegliadetgna e prestaziun. Mintga giuven atlet entscheiva el club da skis e va cursas da IO. Suenter vegn el en in cader regiunal, suenter NLZ ni center da prestaziun surregiunal e pli tard lu als caders naziunals che va da C, B, A tochen la squadra naziunala. Pli ault ch'ins reiva dalla scala si, e dapli avantatgs ha quei. Pli gronds sponsurs munta per exempel dapli raps ni in meglier auto. Feedback ei impurtonts, tuttina en tgei ch'ins vul daventar megliers. Ter Gino Stucki e siu team funcziuna quei cun analisas da video. Und das ist schon gut gewesen. Da kannst du jetzt die Scheibe flach stellen und den Druck wegnehmen. Da ist sehr gut antizipiert da, über die Welle. Da muss es eh noch gerade aufgehen aufs Aussentor, da mag es eng leiden. Ad els freestylers vegni analisau cun video. Ah sì. Che è veramente difficile. Vabbè. Non è, sei uscito completamente basso. Devi aprirti, altrimenti poi il secondo non parte e vai in 12 perché altrimenti atterri di faccia sul primo, sul 10, no? Gian-Andrea questa sesiun midau ella categoria pli aulta suenter haver giu fetg buns resultats dils pli giuvens. Là es quei bain e uossa es que schon ün oter level co cha sun uossa sun mit ils grands e que nun es pü la stessa roba, also que es propi qualchosa oter scu tals pitschens. Scha ün tric in tuot il run nun es bun, alura nu s'ha chansas. Eir scha que es ün po, eu nu sai, scha co vent oder scha que es mega fraid, que sta adüna fer il meglder trick che cha's po fer e que sto einfach esser perfect, sche no es que sufficient. La finamira ei dad adina far meglier segls per adina saver reiver dalla scala si. Sportists vegnan nominai per in cader pli ault sch'els adempleschan ils criteris. Per exempel sto quei dar mintg'onn megliers e megliers resultats, sche tonscha quei buc per ina nominaziun per in cader pli ault. Per vegnir el cader C da cuorsa liunga per exempel vegnan resguardai pliras parts d'ina carriera tochen uss. Tut ils puncts ch'ins ha fatg a cursas, quei per 60%, e da tests da sport, quels puncts valan 20%, trenaders discuteschan el potenzial dall'atleta, quella valetaziun vala 10%, a vinavon vegn la prestaziun al trenament risguardaus cun è 10%. Ei va clar cheu per matematica, mo tuttina san valetaziuns d'in trenader esser pli u meins fairas, cunquei che valetaziuns han da far cun meinis. Quei pia fetg greva caschuna per frustraziuns tier atlets che astgan buca far part pli al cader. Mo perquei che ella ei curdada ord il cader, ha Fabiana buca calà cun siu sport. Na, ella less far vinavon endretg. Per mai d'eira meis böt, sì. A mai es veramaing istess in che situaziun cha sun uoss, i sun uschena pruna corridurs chi han eir ablanà quai i chi sun per mai ün exaimpel i e n'ha savü e fetsch inavant. La dumonda es be co, e sche fetsch inavant, fetsch inandret. Lura nu duna be 100%, lura duna 150% e lura stossa stübgiar üna via chi funcziuna per mai. El ha anflau in trenader che veva schon avon siu temps el cader. Adesso Fabiana profitescha uss da trenar suletta, persula è la via buc ideala. Es ist ein Zehntel oder zwei Zehntel ist es langsamer. Aber könnte noch besser sein. Suletta nu vegn meglra. E tü stost stübgiar eir la gruppa da glieud, impustüt eir quels trenamaints dürs e intensivs, là dovrast tü glieud chi tira tai. Ed Fabiana sa, a liunga vesta sto ella puspei turnar al cader per saver realisar siemis sco l'olimpiada. E na, na sun uss eir gnü uschè cha dür cha disch: «Oh là, na vegn ussa mai pü perquai chi nun ha funcziunà uschè sco cha leva», insomma nö. Alla fin stossa tscherchar als sbagls oder e disch la roba chi sto gnir meglder pro mai. Eu stoss surtour mi'agna respunsabiltà. E sche sun buna da far quai, na fai neir gnü ora nö sche sun davo darcheu al cader. Nunpusseivel da vegnir enavos eisi en mintga cass buc per Fabiana. Ad ella gi sezza da perder alla nuot. Fabiana, Gino e Gian Andri. sin lur vaia ensi. E questa la secunda da quatter episodas. Sche vus a casa leis oz buc spitgar tochen l'autra jamna silla proxima episoda, saveis schon oz ir sin Play RTR e mirar l'entira seria. L'autra jamna meins lu en scola culs sportists, perche che escha Gian Andri viva la veta d'atlet, sto el semorder e trar la materia da scola sco tuts els. Sche stuvess dir ussa sche chat scola cool, digessi da na, ma ei sent che stel sowieso ir, allura no provi da far il meglder landrora. Co Gian Andri vegn da cumbinar la scola cul sport, quei vesis proxim jamna el Minisguard. Jeu vess grond plascher sche vus mireis l'autra sonda puspei el Minisguard. Tochen lu, stei bein, tochen gleiti. Tschüss, tschüss!